Бехке хилла. Вахтаьхьа, тхан яхьан оьшург кога кӀел йоьлла. Бехк буй, баций бохуш долу хӀуманаш юккъехь лелош доцуш, бехк хьаэцна болуш, оцу къера хилла долуш. Тхан ницкъ кхочуш тхуна. Ницкъ хилла ду я делахь, я чекхволу хилла хир ду, я цуьнан зама кхачалла хир ду, цхьа хӀуманна тӀехь нисделла яра, делахь бехк чӀогӀа хилла-кх. Дала Къуръан чохь, أستعيذ بالله: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Бусалба муъмин нах вежарий бу, церан некъ чу е Дала боху дела. Хьан нах кху ца баьхча ца бовла дела. Дела а дуьхьа, Делан Элчанна а дуьхьа, вай устазий а дуьхьа, оха мархий беттан а дуьхьа. Шайна хилча воцург цуьнан тӀера а довлий. Аса и нах хьалхабитахьара аьлла, доьхна даьккхира аша. Дала тӀаьхьа меттиг йойла вай.